haike Citizen Amendment Act haike ka Northeast India ni bising chini Tripura no puila rijang nai haike implement khajang nai ni chungkok to mani bising ti shawi mangkha haike norok nungna pani sagorni bekwa sora forest land no a jaga wo forest rock illegal ba borok phayo nei oreni rikhlanya bage gura khairma se o jaga o wanjui sorna tingi phanya rong na harnai di bitike gura rok sobai tongbai haike o mangphili rong no ge chungta mo hni wanchungnai Tiprasa ro chini Tiprasa ni bage reserve khajak ADC hini salamjak ti ADC 6 schedule ni andaro haike je barato 6 schedule ni raide tongmani amo Tripura o mani jagi da tong soikok sanani thangake ehe mani jagya Bharat ni yang northeast state to je non tribal tongai jaga bo paimia o jaga ni malik bo ngi meya 6 schedule autonomous district council ni bisingo haibana sing pani sagoni bekwa sora amsa yoto munuka kwbangma wanji bosong non tribal lo ADC jaga bolong jaga forest reserve no a jaga o jaga nanani bagai aro nok tamburo khai tangi tongbai bemeni sorna thingi hake tabukso jorasung saimano ADC o 20% non tribal tongo hake borong no sobe illegal babe khai ADC o jaga roi ortonika ADC o mo tonimani kuno raije similia amo sana thangka illegal borok ADC o tongi tongmani haike tabu wanchugi denai tabuk je ka ngi thanga kai Citizen Amendment Act ngi thanga ke ayang nani borok o jaga o phai tongphanya rong no citizen ri kai Tripura o Bharat sob saimano borok je ADC o hapglak nei central chao 6 schedule hayake district council ni bisingo ka ngya hanai haipana asuk sal kolongma romoi ayang nani borok phanya rok chin ADC o haboi 20% ngi thanga tabu omo soboni thani record tong thik no omo 6 schedule ni raide bai milia illegal haipano illegal no legal slamui Tripura o habai tongo ADC o habai tongo nge tabuk Tripura o Citizen Amendment Act ri khaka jeng bahike saimanai je borok ADC o habgla khnai amsuk bosor amsuk bisi ADC o habai tongo kwbangma raidano swbaywi legal slamui haki jeng tabuk bahai saimanai borok tabuk bo habgla khnai amsuk bisi habai phayo tabuk bo haibeda tongno omo kwbangma sungthai chini Tiprasa rongni bokhorogo okok habja hake takhu buhurong no comment khlaisala je amsuk bosor raija sa tikhe non-ST rok ADC o habmani illegal no legal slamui tabuk boda ka angi pekheke borok habya tongno ADC ni bisingo amo belai khe wanchuk thai noro comment khlaibo sahardi toma hinmale chini Tiprasa rongni tongthai belai khe dini kosori phayo chini Tripura agi ayang Bangladesh ni Silet Kumila, Noakhali, Chittagong, Khagrachari, amo joto buni yago yapari marikha tabuk Tripura, Hill Tripura hin tongjangna ajorawo ao jaga pointo se ADC hinai chikon tete chini Tiprasa ni bagai slamja omobo dini tebo khosorenyo tongo haike amsuk salia dinini video amsungno norok jotto no o video no jajakai like khlaidi tai share khlaidi o video no hambai